edasi joonistame kurgust. Joonistan akna alla pihlaka, kurva ja raagus. Ootab meresilmalist tüdrukut. See ei saa. Joonistan väikese punase padja, mille külje suust hõngu. Padi nutab, miks kulda põrstab täna minaga punase tõrgu. Kuhu jäita põrstab siksed kõrvad, kuhu jäita rahustu pea. Ka suurema patjad rüstjad väikest, ka meil paremata hea. Tere! Tere! Kuhu jäita põrstab siksed? Kuidas läheb? Hästi. Kaks suuremat mõtet rüstivad väikest, ka meil pole temata hea. Kui tulid siia, ütle ja mis jaoks. See müür on üle ronida liit kõrge. See paik on surm, sest mõtle, kes sa oled. Kui näeb siin mõni mu hõillane. Mind katsid üle armu kelged tiivad, sest armastust ei pea ka kivimüür. Arm soendab kõik. Tule, tule, tule mu armastus!